Yer şarı Әйтерһең туктап калган Күктән яуган кар бөртеге Керпегемдә тукталган Сылтыйма Уны иретә күрмә Ишетелер, ишетелмәс Башылдай бер сер һиңә Ашыгып еңелүмә шартынан Иң мөһимендә даны табыр Яңа ел менән дуслар, яратыш, хыялга ышанырыз. Киләсәк бик һезнең кулда. Тылсым инде күңелгә Килһен бәхет һәр кемгә Өмет уты тоқандырып Яңа ел ярдә килә Тылсым инде күңелгә Байрам булган һәр өйдә Йәлләмәеп йылы үтәр Иң якын кешеләргә Яңа ел менән һезне. Күбрәк акса, байлык, шатлык, һаулык, татулык һәм ыснаптан мөхәббәт. Мин һезне яратам. Кар бөртеге Йылы уста ирене Әммә иң кәрәк үтәрде Барбыр әйтеп өлгерде Әкият Ул күктәрдә яралмай Һәр бер кеше мөғжизәне Үз йөрәгендә һаклай Ашыгып еңел уңай шартынан Иң мөһимендә даны табыр Нисек кенә быға ҡаршылаш хаҡта сабый булып ҡалабыҙ Тылсым инде күңелгә Килһен бәхет һәр кемгә Өмет уты тоҡандырып Яңа йыл ергә килә Тылсым инде күңелгә Байрам булһын һәр өйдә Йәлләмәйек йылы үтәр Иң яҡын кешеләргә Ул һиңә минең бүләгем ҡарһылыу. Рәхмәт, өләсәй. Был миңә. О, нинди бүләк.